So shout out par so karon par nata diri karon sa Ropia sana paglitok oy diri basa diri na siya sa tupi par mo na siya paro Ropia basta mo na siya par isod kay litos par so nata diri karon par no ay kayo wait lang so nakasulod na ta par mo ni ilahang view diri par para nice. Check nyo par. So nga ni ang kanay sa view par no. So sabay na to ang Kaloyong family. Tanaw ra gud mo de par. O di ba? Muna siya. Kaloyong family. So bago na sila nagkuan par, bago ni silang kasal. So nata diri sa sulod nila par do so ingani porma diri par mao na ilahang taganay tabok nila ba bridge tapos ilang zipline kanilang zipline tapos kato ilang tabok bike nila na dito sa kilid so wala ta ni sakay no kay unsa nay oras ron hasta nang kuana kanang alas 5 magala 5 na par so dili ta makasakay anang rides kay bugat kay ta at the same time bugat kay sa bulsa so picture lang sa Tadriano picture lang kay hasta bugat ta kay wala sakit na yeah behave lang na si Sade saldi ko nalibot na to diri karon ng kan pano kanyo Ropia isuda jud dito ko ingana diri pano na stay review para Ropia so tara par pasita